chante à la chasse au papillon. Sur sa bouche en feu qui criait « Sois sage !» Il posa sa bouche en guise de paillon. Et ce fut le plus charmant des reclus ménages qu'on les eut de mémoire de papillon. Un volcan dans la mirette au village, en se promettant d'aller des millions, des milliards de fois et même davantage, ensemble à la chasse au papillon. Tout en bas et en bas en l'air, toujours saluer les petits rois de Spagatine, et toujours espérer un jour dans la famille. Ce qui pourra devenir un raccourci à soi-même, on pourrait même envisager que tout nous explose à la gueule. Autour des oliviers palpitent les origines, un film en soir roulait dans la Paris. À l'envers, à l'endroit, à l'envers, à l'endroit. À l'endroit, à l'envers, à l'envers, à l'endroit. Un incendie prévu ce soir dans l'hémicycle. On dirait qu'il est temps pour nous d'envisager un autre cycle. On peut caresser des idéaux sans s'éloigner d'en bas. On peut toujours rêver de s'en aller, mais sans bouger de là. Il paraît que la poche que l'eau a 300 tonnes de plomb dans l'air. Il paraît qu'il faut s'habituer à des printemps sans hirondelles. La belle voix normande a rompu les négociations. Unilatéralement, le prince entame les protestations. Va-t-on se couper encore et toujours pour une ligne de droite? Il y a pour trouver les grands espaces entre les parois des deux boîtes. Serait-ce un essieu ou le bout du schéma ou un qu'on n'entrevoit? Plus sa dédicace à la plaque où on nage ou on se noie. Autour des amandiers fleurissent les mondes en sourdine. Nos pas s'arrament sous les fauches collines. À l'envers, à l'endroit, à l'envers, à l'endroit. À l'endroit, à l'envers, à l'envers, à l'endroit. Merci, bonsoir, bonsoir.